Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonuvin lemna hi kit uvin, tuni a hi tax chungchang iseinau achaina ding jong ahitan, hiche Kuki Channel a hi tuni a hi achaina toh kilhonna a editing ding dan le animation bol ding dan isei diu ahin, hichena a hi koi tobang hiche Kuki Channel vekha nailou, tuni navet masat penna ahi ahile, subscribe ana kibol inlang, aban le akoma bell icon chu ana meh le chun, hiche channel a hi video thah aki upload cheng le, nana vetna nang jong computer hetbena software lang kijilna a hung nana nei thei ahi ti chu kahin tem nom hintin, hiche bana chu tuni a hi thil khat gasei be leu hen, Kuki Channel subscriber ho dinga phachom tah khat hiding a jong katahsan in, hiche chu ipi ham iti ahile ken hiche lai a hi tripod ho ni le thum kanei in, aban le microphone jong ni le thum kanei in na. Hijeh a chu hichea Kuki Channel ve jing keiya, comment bol jing keiya, ahiloule like ana ha bol pen cho chu, tua hi ken athah khat kaki order kit in, hicho chu ahung lhun teng jongle kahin vetsah ding ahin, hicho chu ahung lhun teng le, thil ka order ho ahung lhun teng le, hiche alui ho hi giveaway ti chu, hiche Kuki Channel subscriber ho lah a, hiche lai a comment tam pen le, ahilou ahile like ana bol tam pen, share ana bol tam pen, hicho chu record hung kicheck intin, hiche dungjuia chu amaho hung kipedoh ding ahin, free a namu ding ahi na, sum napeh u angai poi, hiche Kuki Channel ve jing keiya like nabol a, share ana ha bol ho chu, amaho chu free a hung kithot ding ahi ti chu kahin seinom hintin. Tuni a hi tax iseina chungchang uva achaina jong hiding ahitan, hichea hi animation jong ihin bol diu aban le edit iti bol ding ham, effect iti pe ding ham ti ho chan geiya ihin sei diu ahin. Hijeh a chu hiche channel hi ana ve jing le chun software hihen lang ahiloule online a sum mu ding dan, iti natoh a, ipi natoh a ahile sum kimu ham ti chan geiya hung ihin sei diu ahin, hijeh a chu hiche Kuki Channel hi subscribe ana kibol in ti chu kahin seinom ahi. Tuhin ana pan tau hitin, i topic uva ilut masang uvin hiche lai a halkhat ken kabolsa khat aumin, hiche chu hin vetsah in katin, nanghon clip hoitah, video hoitah nashoot na ahile chun hiche sanga hoijo hi nabol thei diu ahin, ahinla ken clip kaneilou jeh a chu ti chu video shooting sa adang ready made a kashoot sa umlou jeh a chu hiche jong hi mobile a kishoot maimai ahin, theng jou lou maithei ahin, ahinla nave leu chun abol dan nahet na ahile chun nanga hiche sanga hoijo a nana kibol thei ahi ti chu iga sei thei u hintin. Tuhin hiche lai video hi ga play u hitin, ga ve leu hen, hiche lai a kona hung hi iti animate kibol a, ahiloule iti edit bol ding ham, iti effect, ipi effect kijang ham ti ho chan geiya hung nahet thei diu katahsan in, hijeh a chu ana veu hite. Hiche vel le chun alho khahna, aman atoh khah khah ho, ikhat athuchang ho ho mang jeng chena, hiche khu iti kibol ham ti ihin sei diu ahi tuni a hi na, hiche iti kibol ham. Hiche frame by frame a kibol ahin, hijeh a chu hoitah a navet lou ahile chun nangin jong nana bol thei lou ding ahi, ahinla hoitah a navet na ahile chun kei sanga, kei video sanga hoijo a hi nabol thei diu ahi ti chu kahin seinom hintin, hiche jong hi vel le chun text ahi na, Kuki kijih ahi, abana ho anung langa ho motion dang um ahi, hiche anoi langa hung thil kijih be hen lang hile chun hung nal cheh kit ding ahi, hiche jong chu ihin bol diu ahi na. Tuhin hiche close phot u hitin, aban le Premiere Pro ana hong leu hen. Hiche Premiere Pro a text editing dan ijil nau athumna ahitan, aban le hiche achaina ding jong ahitai na. Hiche lai a ve leu chun nangin, hitai ken animation kabol ahin, hitai amalanga che dinga kabol ahin, ahinla nangin nanop mai le anung langa kona ama, hiche character hi ache ahile, hitia ho akal ason ahile, hitia kijih peh dinga anung langa kona hung nabol thei ahi na. Hiche tobanga ho vel le chun, tua hi hitia hung nung kai leu hen. Hitia ho ahung nung hung chana ho thu hung kijih peh chu na. Hiche tobanga jong khu nangin anung langa kona jong nakoi thei ahi. Nanop mai le ama langa jong hitia nabol thei ahin. Ahinla abol dan method chu kibang bang ahi, a technique kibang bang ahin. Ama langa nakoi nom ham, anung langa nakoi nom ham, hiche vang chu nang thuthu ahi na. Ahinla tunia hi ama langa iti ikoi diu ham ti chu ihin sei diu ahin. Aban kit le, hiche lai video ivel le chun thu kijih nin anung langa khu motion um ahi na. Hiche tobang jong hi, itiham khat na film ho vel ahung kipat ding kon ho vel ahilou vai le, akichai nunga ho khu apoi apoimo ahin, hiche jong chu nahet diu katahsan in, hiche ana ve leu chun achai teng le kei sanga hoijo a nasem thei u ahi na. Hiche na dinga chu hiche a video pa hi ga copy u hitin, aban le hiche laiya hi achaina pen a ga paste bol u hite na. Control V ga meh u hitin, ve leu chun tua hi, hiche bou hi ahi na, a motion bou ahin, hiche chu tua hi text ilah diu hi, hiche laiya text nalah ding ahi na. Hiche laiya text lan lang, nadeina penpen khat meh in lang, aban le hiche laiya hi, achom pen a ibol diu ahitai, abon alhingkei a ibol lou diu ahi na, alhingkei a kibol hen lang le phat hung sot ding ahin, ahinla a process dan chu kibang soh kei ahi, hiche va hi na. Kibang soh kei ahin, hiche laiya hi akeng hung doh pan ahin, hiche hal khat, hitin ga kai utin, aban le hiche pa jong hi timeline isuh tam jep diu ahi na. Hitia khu bol u hitin, aban le hiche pa hi, hal khat itiham khat na suhlet ding nanop mai le, hitin sulen u hitin, aban le hitia khu che ahin, halcha khat hitia ga khin leu hen, abona asuhmang thei dingin na, hitin khin u hitin, hitia khu che na, hitia chu um ta tiu te. Aban le a motion hi navet ngai ahi, hiche laiya hung kipan ahin, hiche khu vel le chun akenga toh kha ta chu na, akenga toh kha ta, aban le hiche laiya patna hung kipan. Hitia khu, hiche lai frame a patna hung kipan. Hiche a frame by frame a in bol diu ahi. Hiche na dinga chu, tua hi, hiche laiya vel le chun text kijihna khu, text Kuki kijihna noichatna khu hiche va hi, masking na khat aumin, hiche va hi nalah ding ahi na. Hiche free draw, ikhat pen hi ilah diu ahin, hiche lau hitin, aban le hiche laiya kona ihin meh diu ahitai, hitia hi box khat isem diu ahi na. Box tampi nasem, hiche lang sese a key tam deu ikoi diu ahi. Ajeh chu, hiche a ikhin lele diu ahi jeh a chu, a point tampi ikoi u ahi na, hiche a point tampi ikoi u ahi. Aban le tua hi halcha khat hung nung hung kit in lang, ama akeng ahung doh chet le, hitia hon toh kha chet le tua hi hiche a animate ibol diu ahitai na, hiche a animate nabol ding ahi. Hiche animate bolna dinga chu, hiche laiya pen hi masking paint, path kiti pen hi, hiche khatvei nameh ngai ahi na. Khatvei nameh ding, aban le hiche lai nameh jou teng le, hiche pa halcha khat khin u hitin, khatvei meh kit u hitin, aban le hiche va kona hi mask khu khatvei click le chun hiche hung doh intin, hiche va kona hitia ikhin diu ahi. Na, hitia nakhin ding ahi. Hitia nakhin ding, aban le na mouse a, ajelna khat um chan na, alaiya chu hiche pa chu ga ajel le chun, hitia frame by frame a che ding ahi. Step khat khat na, frame khat khat na che ding ahin, hiche frame khat khat na che dungjuia chu hitia hi ikhinpeh diu ahi. Aban le na mouse chu ga ajel kit le chun, hitia hung suh kit in, hitia hung suh teng le hitia halkhat ikhin kit diu. Aban le halkhat jel lut kit leu hen, a frame halkhat che be kit leu hen, hiche va kona khu, tua hi akeng lang khat hung ding ahitai na. Akeng lang khat hung doh ding ta chu. Hitia khu um teng le hiche jong hi, tua hitia nakhin kit thei e. Hitia ikhin kit thei u ahi na. Hitia ikhin u hitin, aban le tua hi akeng lang khat. Hiche khu akeng lang khat hung ta na, akeng lang khat hung a le, hitia hung um chet ding ahi. Halkhat nakhin kit ding, hiche va khu, hiche chan hi mang ding ahitai. Hitia khu na, aban le khin be kit le chun, hichu kikhin kit intin, hiche dungjuia khu nangin jong, hiche a point ho hi nakhin ji ding ahi na. Hicho a point ho hi hal khat khat na na khin ding ahi. Ache kit ahile, chulai ho tong kha tan, tua hi ta hom ding. Aban le, hita che kit teng le, tua hi hal khat i che khin kit diu. Hichong hi, hal cha khat i khin diu ahi tai na. Hita ho khin ding, aban le hita ho ache kit teng le, hichong hi, hal khat khin diu. Chong hi khin diu ahi. Aki arrange hoitah a na bol lou ahile chun, jou le na hung boi ding ahi. Akinai teng le hiche, amehna khu ahung boi jeh in ahi jeh a chu, hiche hal khat ga zoom u hitin, 75 la zoom u hitin, aban le hiche dungjui a chu bol le chun, tua hi na boi lou ding ahi tai. Hita bol u hitin, aban le jel kit le chun, hiche lang hal khat ga khin u hitin, tua hi jel kit le chun, hichea hi, a frame dungjui a na chal ding ahi na, frame dungjui a na chal lou ahile chun, jou le, na animation chu hung boi thei ahi. Hijeh a chu, hita ho ahung kit teng le, hita hi hal khat na khin be kit ding ahi na. Hita hi hal khat khin be kit u hitin. Aban le hal khat che kit u hitin frame khat na. Frame khat ache jou kit teng le hiche tin lau hitin. Aban le hiche pa hi la tou diu hi hal khat. Chuchan a kichai ta, tua hi lang khat hung kit ding ahin. Chuvele chun hal cha khat ana tong kha tan. Chu hal khat khin be u hitin. Aban teng le hiche lang khat hung kit ding. Hita hon toh kha teng le, tua hi, hiche point pa hi na khin be kit ding. Video hi chomcha ahi vangin, hita hi frame by frame a ihin bol teng le, phat hi lut ahi in na. Hijeh a chu editing jong hi maimai hilou ahi. Editing hoitah a ihin bol teng le phat hi alut na lut ahi na. Hiche hi, tua hi, hal khat che be kit u hitin frame khat che be kit leu hen. Hita hung ding ahi in. Hitia chu bol ding ahi na. Tua hi halkhat avai gei ding jeh a chu halkhat kan forward ahin. Tuin abul a pat a ga ve leu hen. Hiche ahitan. Abul a pat a ga play u hitin na. Chulai a pat a ahin. Chulai a pat a ga ve u hite. Hiche Java thil i type mo chu ahin. Aban teng le tua hi ahung teng le a animation chu i vet diu ahitai na. Uta ho. Akeng in atoh kha ahin, hiche hu ve le chun. Na, hitia chu um ahin, hiche a clip hi ken slow motion a mo a clip dang kamu jou lou jeh a chu hiche neocha kan cut na, ban le slow motion a kahin bol ahin, tua hi khat pa chu ga sei kit leu hen. Hiche chu khat i jil nau hintin, aban kit teng le tua hiche pa hi copy bol kit u hitin, aban pa a hi paste ga bol kit leu hen, chulai aban pa hi ga koi kit u hitin, hiche chunga hi tua hi, Java i sei pau na. Hiche tobang pa hi, hiche tobang pa hi i bol diu ahin, hiche na dinga chu hiche pa hi sao behseh angai pon, a speed hi 100 na ga koi kit u hitin, normal a na, normal a ga koi u hitin, ve leu hen, chulai a hi. Hitia ho chi ahin na, hiche ho a normal pa ahin, hiche dungjui a chu tua hi khat effect pa chu i pe diu ahin, hiche na dinga chu text na select ding ahi. Text na select jou teng le na deina penpen khat meh kit in lang, chulai Kuki, enter meh u hitin, channel. Channel ga tiu tin, Kuki channel tiu tin, aban le tua hi, hiche pa hi center a koi u hitin. Na, center a ga koi u hitin, aban le tua hi chulai lah a hi koi diu ahi. Hitia hi, halkhat ga suneo jep mo hitin. Hitin koi u hitin. Aban teng le tua hi, hiche achung langa ve le chun color effect, audio, graphic ti ho um in na, graphic nga na che ding ahi khatvei. Graphic nga chen lang, aban teng le hiche langa hi effect nga na che ding ahi na. Chulai effect nga chen lang, aban le track matte key, hiche pen hi, chulai kona hung na hol thei, chulai a hi TRAC ga type le chun chulai track matte hung in tin. Hiche track matte key pen hi na lah ding ahi. Hiche lan lang, na video chunga chu na koi ding ahi na, na video chunga na koi ding, na video chunga na koi jou teng le, hiche teni, hiche halkhat ga kaisa u hitin, hiche teni kibahsa u hitin, tua hi imacha effect um nailou chu na le. Aban teng le hiche na video pa a hi na koi ahi jeh a chu hiche langa hi na che ding, hiche lai a effect control a hi na che ding, effect control a hi na che ding, aban teng le hiche vai track matte key um vet ta. Hiche vai track matte key a kona hi ve le chun matte na hi ve le chun chulai a hi none a um in, hiche none pa hi khatvei click in lang na video chu ijat na um ham chulai a hi video 1, video 2, video 3 um ahi in na. Ahinle eihon track matte i koi nom pen u chu hiche pa hi Kuki channel tia type pen u hi video 2 a um ahi jeh a chu hiche lai a hi video 2 i select diu ahi. Video 2 select le chun vetang tua ho hiche ho ahi in na. Aban kit teng le tua i ga play leu hen. Hiche lai a hi. Na, hiche ho tobang hi scenery hoitah, click na ho chunga khu i ga koi ahile hiche effect nal tah ahi in, aban teng le hiche lai ho jong hi white ham khat na ahilou le transparent type ham khat na ga koi le chun hoi cheh kit ding ahi na, hitia chu motion ajat jat effect kibol a kipe ahi in, itiham khat na a kitol to ding na dei a jong le hiche lai a kona jong hi ijakai select thei, hiche lai a hi ve le chun library a ready made ho tampi jong a um in, hiche lai ho jong hi nangin na vet na, hiche dungjui a jong chu title ho vel na kikoi thei ahi, ahinla hiche ho hi default a library a umsa ahi na, hiche Premiere Pro hi ki download le chun, hiche lai a graphic nga i che le chun, hiche lai a template umsa, a template, ready made template ho jong tampi um ahi in, hiche ho jong hi nangin na deidei na jah thei ahi na, hiche ho tobang hi. Tulai a album ho a hung khu ana vel le chun hiche va vang hi sports ho vel na, scolding, aman point hijat amu in, aman point hijat amu e ti ho a ho, hiche ho a ho kijang ahin. Itiham khat na news nasep mai le chun hiche va kona hung hi najah thei in, hiche ho jong hi nalah a, hiche ho a kona hung hi nangin najah thei ahi na, hiche timeline a drag lut in lang hitia hi, timeline a na drag lut teng le, nadei dan dan a najah thei hi. Avetsahnan hiche pa hi, intro pa hi laiya ga koi u hitin, aban le hiche lai vel le chun hiche amahon animation abolsa u ahin na. Hiche ho jong chu nangin najah thei chu hiche. Hiche lai a font ho khu nakikhel a, athuchang ho khu nakhel a, nadei dan dan a hiche chu nangin nakitype thei. Hiche chu hoilai a khel ding ham ti ahile, hiche lai a nache ding ahi na, hiche lai a chen lang, aban le hiche meh le chun hiche lai a kona hi nangin nadei dan dan a hiche jong hi editing na nakibol thei a, thuchang jong nakhel thei, aban le khat ho jong, a background ho jong nadei ahile, a color ho nakikhel thei ahi. Ahinla hiche template hi hiche lai a umsa ahin na, a spin dan ho jong nadei ahile, hiche alet, a text alet aneo ho jong nadei dan dan a nangin nakikhel thei. A title jong hiche lai a kona nakhel thei ahin, aban le hiche a letter ho jong, alet aneo jong hi nangin hiche lai a kona nakikhel thei. A fonts nadei a jong le, fonts jong hiche lai a kona nangin ipi fonts nadei ham, nangma fonts dei penpen a chu hiche lai a kona jong nakhel thei ahi na, hitia hi. Nadei dan dan fonts a nakhel thei, a color nadei a jong le, a color jong hiche lai a kona hitia hi nabol a nakhel thei ahi na. Hiche ho hi a background a color ahin. Tua hi a text select in lang, a text jong khu nangin a color nadei ahile, a title color nadei ahile, hiche lai a kona jong blue nadei ahile, blue ga select in lang hitia hi meh le chun, hiche jong hi abon a nakhel thei, hiche jouse jong hi eiman edit kibol thei hi, ready made tampi, template tampi jong hiche lai a ready made sa um ho jong tampi um ahin, hiche jong chu nana kikhel thei ahi na. Hiche chu tuni a Kuki channel a text iti animate bol ding ham ahilou le editing iti bol ding ham ti iga sei thei nau hiche chan chu hintin, kasei ma banga, ken hiche va Kuki channel havet ho ahilou le aphat changa nave ho, comment ana bol jing kei le share ana bol ho, abol tam pen, abol hoi pen, ave hoi pen ho chu giveaway hung kibol ding ahi kati banga chu microphone hin lang hiche va tripod ho hi jong le, hiche ho hi ken ajahna ding um talou ahi jeh a chu free a kahin pe ding ahin, hijeh a chu Kuki channel hi nana vet kha lou ahile, ana ve jin lang comment ho ana bol le chun, hiche va kona chu hung kiven tin, kon like aha bol pen ham, ahilou le kon comment aha bol pen ham ti ho hung kiven tin, hiche dungjui a chu kon avet sot pen ham ti ho hung kiven tin, hiche dungjui a chu free a hiche ho hi ken kajah lui ho ahi na, alui vang ahi, ahivanga hoitah a function nalai ahin, hiche ho hi free a namu thei, nangin jong in a pat a nana kijil a, kei bol tobanga nana bol thei ahi ti chu kahin tem nom kit, kahin hetsah nom hintin, hiche chan chu tuni Kuki channel a isei thei u hitante, kakipah e.